الكتاب. Harongowa hambiya Mtrume Sulaimana, wola udjuwo ye ilmu من الكتاب. Ndola udjuwo ye ilmu من الكتاب. Nde ilmu من الكتاب. Nde udjuwo ye ilmu yahe shiyo, ndele dzina kula Mungu, hamba ngudjo idjusa ikaze pvala devant. Raha kudja pvani, clin d'œil, ndele kwamba clin d'œil. قبل أن يرتد إليك طرفك, yaani clin d'œil. Tu fais clin d'œil avant de retourner les yeux, c'est fini. Yaani ngotsofendja ngopvenyo djau, pvenye matso, papa, basi inu, eka idjuha djau, kena wahidje djau, déjà nyumba ngiyo devant toi. Isha puissance tsi. E uwo ndo pvi uwo, ilo suala nimuzisoni, na mnidjibu, hata maudu, insha Allah. Ili nendelee ridjo utowe Fatiha, bismillah. Ngapvo wahamba uwo mndru yako wakati Mtrume Sulaimana, yakana ilmu yalwambwa Asif. Asif. Ngapvo mndru yakana ilmu wakati. Ngapvo wamba ukana uwo nde daika Jibril waye. Ngapvo wamba ukana uwo Mtrume Sulaimana waye. Hauka pvo iza ndrongoo zahisa, Mtrume Sulaimana hamba: هذا من فضل ربي. Zinde ze fadhila za Mungu yanika, ليبلوني أأشكر أم أكفر, Mungu yanilauze eka ngamdjo shukuriya ye ilmu yanika, au ntsina ushukuriya. Haizo ngamwandzo mvotiya, pvo tsimnikani mdo vota hata maudu. Ngapvo wambao uwo mndru yaka wakati Mtrume Sulaimana, yakana ilmu yaka udjuwa le dzina la Mungu. Wasamba ndo ambwa Aswifu, wasa mfumbwa dzina djindrwadji. Ngapvo wambao no, tsi nduwo, sha uwo nde daika Jibril waye, hatsodjusa ye nyumba, he le dzina kula Mungu, hatsovumbwa le dzina kula Mungu, haidjusa hamkaziza. Ngapvo wambao ka no, uwo Mtrume Sulaimana waye, wo pvahanu yakantsi, hatsovumbwa le dzina la Mungu, hadjuse nyumba, haikaza pvala, wandru kwadjadjuwa ka ha déplacer. Imagine kwadjadjuwa uka ha déplacer. Imagine kwadjadjuwa ukana ha déplacer pvala au haroha pvala. Ngamwandzo mvoti, owambao nde daika Jibrilu, na mvoti numéro 1. Owambao Mtrume Sulaimana, na wavoti numéro 2. Owambao uwo nde mnashioni wa Mtrume Sulaimana yako wakati yo adwambwa Asifu yaka yasoma, na wavoti numéro 3. Na mtriye mvoti, ngamdjo angalia ze commentaire maudu ndjane réponse, nidjuwe eyavotiwa no wandru wendji. Na rendza tu ngeri dje ritowe Fatiha. Sa tsimwambiyani na mvoti wo wararu. Ngapvo wambao ukana uwo mnashioni wa Mtrume Sulaimana yako wakati uwo, yaka udjuwa le dzina kula Mungu, yado paro Aswifu, au djawa avumbulwa harimwa madzina harimwa ziyo, ngapvo wavumbwe mndru uwo. Ye groupe ya pvili, wamba uwo nde daika Jibril, nde yatsovumbwa le dzina la Mungu, yaidjusa nyumba mkaziza. Ngapvo wamba ukana ashe uwo Mtrume Sulaimana waye. Yapvo sa tsimnikani. Numéro 1, ngovote daika Jibril. Uka daika Jibril nde yadjusa. Numéro 2, ngovoti uwo Mtrume Sulaimana. Numéro 3, ngovote mnashioni uwo yaka wakati Mtrume Sulaimana, yaka udjuwa le dzina kula Mungu. Hauka ngapvo mndru, yako wakati Mtrume Sulaimana, yaka udjuwa le dzina kula Mungu, havumbulwa harimwa eziyo. Yapvo hina mndru natsovoti yapvo. Ngapvo uwo yaka udjuwa le dzina kula Mungu, ngapvo Mtrume Sulaimana pvahe, uwo pvahe ngudjuwa le dzina kula Mungu Mtrume Sulaimana, ngapvo daika Jibril, uwo pvahe ngudjuwa le dzina kula Mungu, owararu ngwadjuwa le dzina kula Mungu. Endo. Ra uwo Asifu uwo yako wakati uwo, ngudjuwa le dzina kula Mungu. Ra Mtrume Sulaimana, ngudjuwa le dzina kula Mungu. Ra daika Jibril, ngudjuwa le dzina kula Mungu. Mnyezi Mungu hamba harimwa Qur'ani, وقال الذي عنده علم من الكتاب. Harongowa, hamba, wola udjuwo ye ilmu harimwa eshiyo, udjuwo le dzina kula Mungu, أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. Ngamdjo idjusa nikaze raha we djadjuha yapvo, haizo na mnidjibu le suala ilo. Mndru nandzihe, numéro 1, Jibril. Au numéro 2, prophète Sulaiman. Au numéro 3, nde mnashioni Asif, wakati wa Mtrume Sulaiman. Watukufu, ili ripveze ritimizi pvala rakaya, ndo ukana, yeza djiri pvala, wola mndru udjuwo le dzina kula Mungu, ile ridjo wahi ritowe Fatiha, bismillah pvaha, wola mndru udjuwo le dzina kuu la Mnyezi Mungu, ndo la udjuwo le dzina kuu la Mnyezi Mungu, hadjusa ila nyumba, hayihantsi hosoni mwa wandru wala, Mtrume Sulaimana hamba: هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. Ye nyumba ngiyo hosoni mwa Mtrume Sulaimana, na pvala Balkisi, na wandru wahe, wandziani wasidja. Ngwaho ndziani ngwadjao, ye nyumba hawo isa itrende. Ngaliya ilmu na utu, ye nyumba isa irengwa itrende. Pvahe Mtrume Sulaimana hamba, ngamwandzo nilauze, ye mwanamshe uwo wambwa Balkisi, ba tsiswifiwa ukaya na akili swafi. Mtrume Sulaimana nde wambo, Mtrume Sulaimana, wendeso ye madjini, wendeso ye mazetwani, wendeso wo upepvo. Wo upepvo uhenda heze amri zahe Mtrume Sulaimana. Yetsoka ntsi harumwa mswala wo upepvo umdjusa habali wangu tembeyo na uzunguliye Mtrume Suleimana. Wehendesa wo upepvo, yetso ambiya upepvo enda hula, enda hula. Eka humvumbuwa yetso ishiya, même ngawe Europa. Hauka wo upepvo, wotso vura ledji, eka hamba Suleimana, wo upepvo wotso vura, ngwisho izo mvumbuwao. Wakati ula direct yetso ambiya upepvo, djuse mndru wadje ba, wo upepvo uhudjusa bwa, emana waka univumbuwa za barindi. Ayi, ni Mtrume Suleimana, amba tsena ni. Ayi, ngoshuwo, yetso noko ya mza Suleimana ibn Dauda. Mtrume Suleimana bin Daud. Wo hakana wandru washe 300, haka umiliki 700, yaani, apvo narambe 1000. 300 femmes plus 700, yaka umiliki hama wandru washe, wakati uyihambwa milk. Yaka umiliki. Wandru washe, yaani 300 plus na 700, iyo 1000. Wandru washe mze. Ufaume, Mtrume Sulemana, wo hawono la vya duniani pvanu, Mtrume Sulemana. Hakahendese madjini, he amri ya, wo upepvo, ye amrisho upepvo ufaye. Ika ngwendo, ika ndo pasha ngamia na ndrini, yetso pasha upepvo. Singa siwo ntsi ngarendao yenge pvo dju ngwendo, Mtrume Sulemana. Yetso ka pvo dju, ngarendao henge pvala ngwendo. Salamu alaikum, Mtrume Sulemana, yapvo, salama, salama. Kwa hiyo, ngwendo so upepvo tsumbaliya, eba hakandza ru mswala he, ngutembeyo, hado tembeyo, hado wado mwona henge pvo dju ngwendo. Salamu alaikum, salam, salamu alaikum. Imagine, uyendese upepvo, uyendese dja, uyendese dja, uyendese dja. Yaridi yakana wandru washe 300, plus na 700 yaka umiliki hama wandru washe, wa halali ya haya, uka wandru wa halali. Yaani, yapvo iyo 1000, bo mze. 1000. Tsi ba, Mngu amnika ze nvuu tsena, za hwendelea wandru washe tsena, Mngu amnika zo. Ze nvuu. Ewa, uye Mngu amnika ze nvuu. Hauka harimwa ye hadisi ya Mtrume ilo harimwa ye Bukhari, hamba ngudjo lala na wandru washe 1000 usiku ndzima, no hazifanyi halala nao usiku ndzima. Hamba ngudjo za wana 1000, warumishihe dini, hadi waza kadjamba, insha Allah, hatsoza mwana mdzima irewe handicapé. Wandru washe 1000 usiku ndzima. 100 femmes. Halala nao usiku ndzima, Mtrume Suleiman. Yo hadisi ya Mtrume, ngarimwa Bukhari. Yo tsi ndrongo ya mzaha, udjo amba yo hadisi dhaifu au faible. Yo hadisi ilo harimwa Bukhari, Mtrume Suleiman hamba. Nabiyullah Suleiman, ahlafa, hamba, لآتين بمائة. Alaguwa tsolala na wandru washe 100 siku moja. Wandru washe wao hamba ngudjo zaya wana, wadje warumishihe dini. Sha adala kadjamba, insha Allah. Basi hatsoza mwana mdzima hadja handicapé. Emasihu yale wandru wala piya lala nao, kapvatsi yarenga grossesse itsotsi mdzima. Mdzima yarenga grossesse hadja handicapé, au kahadi waza kadjamba, insha Allah. Ngudjo ka umri yakana ishi, ze nvuu izo yanikiwa zo wandru washe 1000 usiku ndzima kwa mze. 100. Yaani wandru washe 300 na 100, 1000 femmes. Ngala wandru washe, uyo tsi ndrongo nyangu. Haizo Mtrume Suleiman, alhamdulillah, yeka wandru waona ladha duniani pvanu, o Suleiman bin Daud, abo mze. Harimwa wandru waona ladha duniani ya ufaume, kapvana hudja. Harimwa wanadamu wanikwa ufaume duniani pvanu sha Suleiman bin Daud. Suleiman bin Daud. Suleiman bin Daud. Iyo, bo mze, utsifanye mzaha. Fundi na rendzatu. Esheleo wakati liweze ritimizi, riwahi ritowe Fatiha, yahe bismillah. Hauredjeyi pvala rakaya, mdjo unisamehe. Basi, Mtrume Suleiman hamba ukana, naritimizi pvanu. Wakati yo ngaridjo udja, eka risa ritimize kiswahili pvanu, ngaridjo utowe Fatiha, yahe bismillah, sontsi piya. Mtrume Suleiman, we nyumba yahadja, hawono nyumba inamna iliyo. Ze chambre zidjisawo, ze toilette ngizo hula, hundru hahedja. Yo nyumba ya kamili idjusiwa pale, ihantswa hosoni mwa Mtrume Suleiman. Mtrume Suleiman hakantsi harimwa ye turbine yahahe, bwabwa la turbine, halafu she ikombe, ngisho hama madji, mdru fikiri madji. Na ila ifanyiwa ha shaba na indrini zo piya na diama. Mtrume Suleiman hakantsi, ye mawaziri wa Mtrume Suleiman waka 4000. Wo nde mawaziri basi. Ye maministri wa Mtrume Suleiman, ngapvo madjini, ngapvo wanadamu, basi waka 4000. Ye maministri wakantsi ze côté. Mtrume Suleiman eka ngurongowo, yaani ye turbine, ne shiwandza piya, yaani yotsoka harimwa shiwandza public. Basi eka le djuwa ngaliwalao, ze nyunyi, ze nyunyi, zo hudja zihimi piya zibuwe mapviho, zibaya le djuwa, halafu wandru watsiremwa ne le djuwa, ze nyunyi zido ishiliye hutuba ya Mtrume Suleiman. Le wazo. Eka Mtrume Suleiman ngurongowo harimwa ye terrain, mathalan ngi harimwa ye terrain, shiwandza uka public. Ye duniya ngiyo indji. Ye zinyama, ye zindru piya. Bahi, ze nyunyi, izo nde ziko uka, izo nde ziko bahi, izo nde ziko ka ye sakafu. Ze nyunyi piya zilo duniani. Ze nyunyi, zinu wazo zinu, ze tsidji, ze tsidji mba ndrini, ze ndziwa, nde ze nyunyi ze wazo piya. Zo hudja zihala djau zizingara na djau zibaye djau. Zibuwe mapviho, ze nyunyi hata zibaye shiwandza piya. Zibaya le djuwa, wandru kwatsuremwa ni djuwa ka ze nyunyi zibaya, zidwe shile discours, wandru walo pvala kwatsuremwa ni le djuwa. Wo ufaume spécial wa Mtrume Suleiman ibn Daud. Basi, marezatu, Mtrume Suleiman hamba ukana, tsishiya uke mwanamshe uwo, Balkisi, yena akili swafi. Ye akili yahe ishindi wanaume swafi uwo. Tsambilwa ka Balkisi uwo, harimwa akili yahe ishindi wanaume wendji swafi. Wona akili swafi. Na ndapvo yamba katsufanya mzaha yambe nguwo wandru yatrandwa harumwa problème. Ufaume wahe udje utolwa, yadje yahundrane na problème yene famille, wala wamzingiza warambiyo watrawe, watsahe mbeza hazi wake hama wo kwa mdji. Tsena yena akili Balkis. Mwanamshe, yaka ugérer le jeshi lo pia. Balkis, ye Yemeni, haka higérer pia le jeshi pia lika hontsini mwahe. Mwanamshe haka na akili swafi. Basi Mtrume Suleiman hamba, tsivulikia, hari mtrumama uwo, ana akili swafi. Amwandzo nilauze e akili yahe ka kweli. Hamba mdjo djuwa leo. Wandru wamuzise ngodjo ke ulauzaje. Hamba qala, ishe Kurani ngeleza. Qala, nakiru laha arshaha. Nakiru laha arshaha. Linandhura atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Hamba ngamwandzo mshandje ye nyumba yahahe. Ndjeni wone ka pvanu ye ngudjo ka usilimu, ukana usilimu, ngamdjo zelewa e nyumba yahe, ngamdjo elewa ye akili yahe. Niwone pvanu ngudjo ka ukiri silimu, ukana ka ukiri, ngudjo ka ufanya, mwandzo niwone ye akili yahe, nimesurer ye akili yahe. Hamba nakiru laha arshaha. Hamba namshandje ye direction yahe ze ye nyumba yahe. Namrenge salon, mwipvehe ho dingoni. Mrenge chambre yo dingoni, mwipvehe côté droite. Mrenge chambre ya côté droite, mwipvehe gauche. Mrenge baraza ya usoni, mwipvehe hula. Mrenge dja, ngamwandzo ye nyumba yahahe, ndiyo uyo, sha namshandje ze position namna iliyo. Ndjeni wone ka ngena akili au katsina akili. Ngudjo djuwa ka iyo nde yahe, ukana udjuwa, au ngudjo amba ndjeni mlauze akili yahe. Qala nakiru laha arshaha. E aya ngeleza. Namshandje ze direction. Masalani ye salon tsa inu rimidjao, apva ngamshandjeo. Ye salon pvanu yakaya, ngwetro ho dingoni hula wo mshana uliyo. Wo mshana uka hula, upvehe, uke hunu salon. Halafu apvo ye nyumba ndiyo sha ishandje, kahuwono kuna wirambu. Kahuwono kuna wirambu, pvoko ye salon yangu ika pvanu. Nami ngamono salon ilo hula. Ye chambre ika ho dingoni. Nami ngamono chambre ngiyo hosoni. Ye toilette ika ho dingoni. Nami ngamono toilette ilo pvanu. Sha, ye nyumba ndiyo sha ishandjiwa ze chambre pia haini mahala ipvehwa direction. Subhanallah. Ili ritowe Fatiha tsi hali ya watukufu. Na, nareza tu. Ngari contrôler ze minutes, ye Fatiha ketsi hule watukufu. Pvanga watu ngotafiti. Bo fupveze Fatiha, bali tsi yonge djao, ngarandzo timizi pvanu harimwe bismillah, ngarandzo towe Fatiha watukufu na. Ribakisha na 5 à 7 minutes. Ribakisha na 5 à 7 minutes. 5 à 7 minutes. Ewa combien? 5. Ndeza baki. Ribakisha na 5, dakika 5 basi. Udjo andise Fatiha. 5 minutes. 5 minutes. Fundi, naripveze rendza tu bo watukufu wa kheri, wa imani, wa jamalifu. Mtrume Sulemana wambia, washandje nyumba. Balkisi wawaswili. Basi wawaswili, hakandza djuse ye nguo yahahe. Hawahabwa ze ntsuli wandru waono ze le puzi la nyile laka ho minduni. Uka ime ngoni mweshe usha mwanamshe kangena puzi ho minduni, sha wanashe wapvasa, uhenda waraze. Wanata ngapvo wako uraze ha razuari, ngapvo wako henda wakantsi harimwa mndro. Mndro, ngapvo wako udjipvisa. Ngapvo wako kantsi harimwa mndro. Ili le puzi hari lirohe ndro watsidjokana trace, watsidjokana cicatrice. Oui. Non, fundi, non, c'est vrai là. Ngapvo wako udjira ze ntsuli hundjau. Na ila ila baraka, ila kheri. Hari ngwandzo yi uke hama udo, kawa one ho ndziani, one henge walao. Ngapvo ko urenga razuari waraze, ngapvo ko kwarenga unda wakantsi harimwa moro, wasenda moro, halafu haro moro ula, usipvua mwana puzi uli. Ngapvo warengao hari tsi djindrini, warengao sparadrap. Ngapvo warengao sparadrap wakaza dja, wakole, wavuru sparadrap, wakaza harimwe mindu, wakaza sparadrap, sparadrap, yo qualité ya sparadrap. Ndo tsilekele yo sparadrap ila ya mndru kaza mndru akole mba hindru ukole, yo ngiyo wakole djau hama sparadrap, ngiyo na besi pvala mafura, utsi ngiyo na wakoli, tsi dji ngiyo ina mata, tsi dji ngiyo na, muhimu ngiyo na mbandrongo, ye sparadrap iyo, wo ukaza pvala djau, wakaza djau, halafu eka wakaza wavuru, yi prrr, wavuru ye sparadrap yahawo iyo, wakati iyo, prrr, wakati iyo irendeha 0 sur 0, wa hata sur hata. Fundi narendza tu, ndjo, hayizo, Balkis hawaswili. Balkis hauzisiwa. Batsibakisha na 4 minutes. Zika 5, apvo zibaki 4. Mtrume Sulemana hamuzisa. قال أهكذا عرشك؟ أهكذا عرشك؟ E inu nde namna yahe nyumba yahaho? E inu nde nyumba yaho bo Balkis? Balkis angalia. Na mwishe Balkisi. Na mwishe Balkisi, hauzisiwa, أهكذا عرشك؟ E inu nde nyumba yahaho? Balkisi kadjamba ndiyo, kadjamba tsi ndiyo. No, Balkisi woyi mdru akana akili za. Kalaguwa nde wiyo, kalaguwa tsi nde wiyo. Balkisi she aya Kurani, قال أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبل. سبحان الله. وأوتينا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Je, Balkisi hamba قالت كأنه. Balkisi hamba hama ndiyo yinu, hama nde yahangu. Kadjamba ndiyo, mauri nde yangu yinu. Yinu mauri ndiyo. Vavo kadjamba ndiyo, hauka ze shamburu kazitsi namna ya hantsi. Kadjamba tsi ndiyo, hauka nge hasa hamezwire she hitswa, nguono hama zila nde zahe. Sha, kaitsi hama nde namna yakaya. Balkisi hamba كأنه هو. Mauri nde wiyo. Hama ndiyo. Mtrume Sulemana Kurani ngelezao. وأوتينا العلم من قبل. Mtrume Sulemana hamba, zinu ridjuliziwa zo rangu hale uka e mwanamshe ena akili. Elle est très intelligente. Elle est très intelligente. Hamba وأوتينا العلم من قبل. Mtrume Sulemana nde wambo. Isha reconnaissance yalawana na Mtrume Sulemana. Uka rinikiwa ilmu, uke mwanamshe wo yena akili swafi. Rizidjuwa uke mwanamshe wo, c'est très intelligente. Yapvo saritimizi ze habari za Balkisi na Suleimana iho, ili ritowe Fatiha, bismillah. Hauke mana raka handza rivumbwe za Balkisi na Suleimana, nde barua yabaliwa yandzihwa ye bismillahir rahmanir rahim. Ishe nyama shambwa hudhud, au ye nyunyi wazo, yamba ukana, kana usubuti katsure ya mndru, hauka habaliya ye bismillah ngedjo humbirilia. Ye bismillah ngedjo humbirilia, nge makini katsina hata mba problème. Yo nde mana raka utowa ye kiswa yahe hudhudu, hasibabu nde bismillahir rahmanir rahim, ze baraka zahe bismillah izo zobirilia mwanadamu. Hautsaha nidjo harumwa ye Fatiha yahe bismillah ritowe, na mtiniye Balkisa GMO spécial, mtiniye wanashe hatru GMO spécial. O wanaume ri reconnaisse uka ngapvo wanawashe wendza akili, ritsido dharau, mriamba wanawashe, wanawashe, haukana ngamwishiyao. Balkisa hashindi jeshi la kamili, hashindi ntsi ya kamili, hashindi mawaziri na makonseye wa kamili. Hata Mtrume Suleimana hazitiya confirmation hamba وأوتينا العلم من قبل. Izo ridjuliziwa zo, risomesiwa zo, hadjuliziwa ni Mungu, وأوتينا العلم من قبل. Suleimana hadjuliziwa zo kayi mwanamshe uwo, eka nde ilmu haninkiwayo. GM spécial pour les mamans, GM spécial pour les sœurs. Narinike spécial GM wanashe hatru wanaume, mtsisikitihe ze roho, les hommes. Ne dis pas ka sha, kapvatsi sha. Les femmes, masha Allah, l'intelligente. Risa rimnikani note spéciale wanawashe uka nyi wanashe, nyina akili. Yani, bo fusha ngapvo kokwa na akili. Yo ndo wandru piya to wanaume ngapvo kokwa na akili. Yo nde namna mratsi djo tiya mna shaya. Mratsi tiye sha, uka bo fusha tsi piya. Ngaridjuwa ka tsi piya. Yo hata wanaume tsi piya, ngaridjuwa. Mratsi tiye sha, kapvatsi za sha. Mais non, kapvatsi za mais yawo, kapvatsi za sha. Les femmes, bon courage les femmes, mashallah, vous êtes gentilles les femmes, vous êtes gentilles les femmes. Na watini wa GM spécial, wanikiwa note spéciale. Les femmes, avec les femmes, avec les femmes. Na mwanike note, na mwanike GM spécial, wanawashe mwatiniye note spéciale. Note spéciale, na mnike note spéciale, wanaume watsidjo mdharauni, wanaume watsidjo fikiri uka pvanu, wo ndo wendza ze akili wawotshe, wo ndo wendza ze akili wawotshe, wadjuwe uka pvanu mwanamshe pvahe yena akili, yena fikira, mwanamshe yena uwezo, yena fikira, ye ufikiri, ye uwafikiri, ye uhwenda. Wanawashe pvao ngwaona uwezo na fikira ndjema na mwanike GM spécial. Merci les femmes. Wandru wadungo dharau wanawashe, wana wadjuwe uka mwanamshe wo yena akili, yena fahamu, yena ndrini. Wandru wadungo dharau uka wanawashe tsi djidjo. Non, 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 non. Les femmes intelligentes, les femmes intelligentes. Vous êtes les femmes, mashallah. Balqis, Balqisa, wanawashe wa Balqisa, wanawashe wa Khadija binti Khuwailid, wanawashe wa mdzadze Aisha, wanawashe wa Fatima binti Rasul, wanawashe wendza akili na fahamu na akili, wanawashe wa Maryama binti Imran, wanawashe wa Asiya, wa mashallah, les femmes. Avec spécial. Tukufu, naridjo harimwa ye bismillahi ritowe e Fatiha yahe bismillahi. Ikao Mtrume swallallahu alayhi wasallam harambiya haina ndrongoo zandisiwa, zafanyiwa, zatsurwa bismillah, ze ndrongoo izo zimenyeha zindja shonga. Chaque chose, haina ndrongoo udjo uzifanya kudjara ye bismillah, ze ndrongoo izo kazitsina baraka, ze ndrongoo izo ngizo na shonga, ze ndrongoo izo zindjiya lagini, ze ndrongoo izo zindjiya lagini, zindjiya bahati mbi, ze ndrongoo izo kazitsina baraka, hauka haina ndrongoo ngandzao ure ye bismillah. Yapvo risarelewe bismillah, eka ngolomba hindru kudjara bismillah, ye mazetwani wo hudja walinda we nawo, ye mbendru iko uziye mazetwani nde bismillahir rahmanir rahim. Ekaya ngolalo kudjara ye bismillahir rahmanir rahim, ye mazetwani wo hudja walala ndawe nawo. Ye mbendru iko uziye mazetwani watsidje hwe tandani nde kahuri ye bismillahir rahmanir rahim. Ye bismillahir rahmanir rahim, inu nde milango ya kheri, nde milango ya baraka, yanu nde maesha, yanu nde protection. Eka ngobayo mlango hure bismillahir rahmanir rahim, ye mazetwani wo kwabuwa o mlango uwo. Mtrume nde yazamba haina mlango wabalwa he bismillahir rahmanir rahim, mazetwani wo kwasubuti wabuwa o mlango uwo. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Linu nde le dalao lahe maesha hatru, linu nde protection nde maesha ndo unono. Apvasa inu ngaritowao ye bismillah, Fatiha yahe bismillahir rahmanir rahim. Ngaridjo utowa ye Fatiha yahe bismillahir rahmanir rahim. Naritowe ye Fatiha yahe bismillahir rahmanir rahim. Naridji concentré ritowe ye Fatiha. Ndjoni samihi. Naridji concentré ritowe ye Fatiha yahe bismillahir rahmanir rahim. Ika risa ritowa ye Fatiha yahe bismillahir rahmanir rahim, ihisa. Ngaridjo irenga 2 minutes, 3 minutes ritowe Fatiha. Ika ihisa, ngaridjo uvumbuwa ze membre ikao ndo zatowe mapesa raka urumia wo mwezi unu, ikao riamwambia nike mapesa rarumia 71 000 euros, 71 000 euros, ikao riwono ze video mahala raka uyarumia, rao rapvesho wanazioni waka utsindze zinyama, rayawe ikao rika unika ye zirewe ne mayatima, ikao mapesa pia rarumia, na uranika wanazioni Mbeni, na uranika rivumbuwa ze ndrongoo pia, rirumia 71 000 euros o mwezi unu wa juillet. O mwezi wa juin ula rirumia 40 000 euros. O mwezi wa juin ula rirumia 40 000 euros. Riwono ze video zaho mwezi wapvira ula risa riziwono zindji, riziwono ila zipviri, sha karidjaka rawahi ravumbuwa, apvasa ngaritsungo tsanganya.